Norok je bwskangni mangpili rogo dungmankha latha twijak tei masa kai khare rengjak. Mo wngkha kaisa gotthana Bengaluru oro je bujaknai rok kwtham tongo kaisa reason tongo amoni bo mo je wngmani wngkha Bengaluru hasteo mo kwtham tongo je borokni problem o mo haisi kaisa restaurant o borok samung khai o oro jephuru malik kwrwikha cash counter o somoi borok rang khobo hinui kaisa kok kwsawui faikha aboni bagui je rang kwmaithangmani yagulo malik camera check khai naifuru bongni kwthamni mwkhang faikha omni pore borokno fatar tikhlaikha kok swngkha kok swngma pore 100 nakha actually mo chini country ni chini India ni borok yamo morok wngkha chwng je khnamani video ni torop thwi Nepal ni borok rok Nepal ni borok mo haikhe samung sitra khaiui Bengaluru hasteo mo haikhe bujakbaikha phiya borok no oro bumani aswk jor khe buya tamoni hingke bwskango camera chakjak tongo bongni tei bag je camera off wngthangmani yagulo borok bubujaka mo phan kai bujaka saimalia kunu mungsa to wngya borok no bui maap khai rwkha tei kunu aswk problem kotor khailia maap rok sanui rang rok borok kisa beg khaina haka hingke aswk kunu jor khai borok no buthar sisinai oro rang khogui manjago omo haikhe aswk kunu action khailia chwng mo kok kaisa uansukna nango tamoni hingke chwng joto no chwla borok nogo rang puisa kwrwi nogni borok chukya hingke chwng joto no fatar hasteo thangui samung khaina nango tamoni hingke chini o je tongmani area o company kwrwi ba jekunu kaam manthoikha bagui chwng joto no bohok tongma bai thana nango fatar hasteo tamoni yagulo bo tomung sitra tongkha hingke nyong jekunu sak dera nai haino borok munchirok thwi tongmaya je norok Bengaluru o thwijak Kerala o thwijak Hyderabad kwbangma jaga no borok orek thwio baksa bo drugs chawi thwio baksa ba jekunu bwrwi ni problem kotok swrwngse chwngno timang nuk tongnai ni jekunu ni so fatar ni borok je chini north east ni borok ba Nepal ni borok jekunu jaga thanga hingkhai amo hai wngui thango thwimani yagulo bo jekunu problem kwchai phaio chaya twi yomono chwng uansukya di buini fatar hasteo tongoi buini jagao tongoi chwng aswk wngko nani kokya aswk tongthoktok kai je borok haikhe chwng tongnani kokya chwng oro ranga chini thango ranga jiui nogo chupchap nini je samung khainani yomo khai phainasi chwng oro je chini jagani haikhe tongthokgui chawi chuwak nwngui berai chirok kok tongkha hingkhe ses wngkha tamoni hingke chwng oro buini jaga bolai buini jani jani power amo phunugui nono jekunu mungsa khaisi mano hamono save kai tongno.